Tere õhtust! Me elame praegu iga päev nagu filmis, vähemalt mulle tundub nii. Eile käisin aga päris kinos ka. Miloš Forman 1984, sel aastal tehtud film siis, Amadeus. Ja film pani mõtlema, et oma igapäevaste rabelemiste keskele ei adume sageli seda ja tegelikult ei peagi aduma, mis jääb päriselt kestma pikaks ajaks ja mis on mööduv keskpärane. Kes on Mozart ja kes Salieri? Tallinnas on küll kindel, Mozart on vana linn. Kõik need sajandid ikka alles. Osa analüütikute hinnangul on vanalinnend praeguses koronakriisis kogu Eestis kõige rängema hoobi saanud piirkond. Uurin kohe linnapea Mihail Kõlvartilt, kuidas meie tõesti sajandite vanustele proovidele vastu pidanud vanalinn uuesti ellu äratada. Ja kas Tallinnast on saanud tõesti nii rikas linn, et tulevaastases eelarves on muljetavaldavalt palju raha investeeringuteks? Siin stuudios tuleb meil täna ka väike linnavolikogu istung. Linnajuhid on silmitsi opositsiooniga. Ja põnev on meil kõigil vaadata, kuidas erinevad parteid siin Tallinnas siis koostööd teevad. Seejärel saan Tõnu Kaljustelt küsida, kas ei ole siiski mingisugune statistiline eksimus, ebareeglipärasus, et meil Eestis ja eestlaste seas, keda maailmas on niivõrd vähe, on nii palju maailma tasemega andeid, kes kõrguvad üle keskpärasuse. Tallinna linna oma filharmoonia on üks koht, kus anded säravad. Filmist räägime täna ka maailma selle sügistalve ainsast suurfilmifestivalist, mis algab homme ja arvasid ära meil siin Tallinnas, PÖFF. Huvitav Tallinna tund on ees, luban. Teile hilisõhtused vaatajad. Ja suurim hea meel on tervitada nüüd linnapea Mihail Kõlvartit. Tere õhtust. Tere õhtust. Ja Tallinna linna finantsjuhti Katrin Kendrat. Tere õhtust. Tere. Rääkides linna eelarvest, minu esimene küsimus oli see, mis tekkis vaadates neid numbred, et Tallinn tundub olevat väga rikas linn. Meil on muljetavaldavalt palju raha, et tuleviku investeerida. Ja tõepoolest, finantsseis muutub ja järgmisel aastal võib juhtuda, et meid ootavad raskemad ajad. Aga viimastel aastatel me oleme lähtunud konservatiivsest finantspoliitikast ja see andis meile võimaluse koguda reservi. Samas meil on väga korralik finantsreiting, mis annab võimaluse ka vajadusel kasutada laenu soodsatel tingimustel. Ja praegu on tulnud see aeg, kuidas seda ressurssi kasutada. Ja just sellepärast meil ongi see võimalus järgmisel aastal kaasata rohkem ressurssi, et teha investeeringuid. Kohe räägime investeeringutest lähemalt, aga Katrin Kendra, vaatame siis arvudele ka otsa. Tallinna tuleva aastane prognoositav linna eelarve. Tõepoolest, nagu linnapea juba ütles, meie eelarve kogumaht kasvab 4,6% võrra. 4,6% võrra. Ja saavutab siis kokku taseme 861,5 miljonit. Ja tõepoolest peame me nentima, et meie tulud võrreldes käesoleva aastaga veidi langevad. Küll aga võimaldab meile vajaliku kulude taset hoida just nimelt varasemast kriisist õpitud õppetunnid, mis siis andsid meile suunise hakata koguma raskemateks aegadeks vajalike reserve. Ja täna on tõesti see olukord selline, et neid reserve peame kasutusele võtma ja seda ikka ainult linnlastele jätkuvalt avalike teenuste pakkumiseks ja ka majanduse elavdamiseks vajalike investeeringute teostamiseks ja seda suuremas mahus, kui seda oli planeeritud käesoleval aasta eelarves. No, teatud kulud on mööda pääsmatud, haridus, transport, infrastruktuurid, aga Tallinn investeerib ka tulevikku. Mis on need suuremad projektid, mida Tallinn kavatseb tuleval aastal alustada? Just selleks, et mis nad konkreetselt on? Et ka Tallinn saaks anda enda panuse selleks, et majandust elavdada järgmisel aastal, me suurendasime investeeringute mahtu. Järgmisel aastal meil on plaanis investeerida 165 miljonit, mis on tõepoolest umbes 14% suurem maht kui eelmisel aastal. Ja meie lähenemine on
selline, et tegelikult investeeringuid tuleb teha igas valdkonnas. See ei pea olema üks ja võimas projekt või üks väga suur objekt. Haridus, sotsiaalvaldkond, linnamajandus, transport. Noh, ainult linnatranspordis me järgmisel aastal ostame 100 uut bussi. See on ka roheline projekt, sest me ostame gaasibussid. Järgmisel aastal me ehitame kõige suurema Tallinna pargi. Suurem kui 30 hektarit, selline unikaalne park. Kuhu? Tondiraba park Lasnamäele, aga kokku meil tuleb 15 pargi ala, kuhu tulevad investeeringud. Kasepark, Süstapark, Tamsere park, igas linnaosas on mingi ala, mida me soovime arendada. Üks väga suur teede projekt, mida on ammu oodatud, Peterburi maantee renoveerimine, sellega me alustame järgmisel aastal. Aga meie prioriteedid järgmisel aastal on traditsiooniliselt haridus. Haridusvaldkonnas meil on tegevuskuludeks ette nähtud 277 miljonit järgmisel aastal. Kasv on umbes 4%. Aga milles sa konkreetselt hariduses? Koolid ju töötavad ka praegu. Kas siis ostetakse uut tehnikat? No, esiteks investeeringud järgmisel aastal saavad valmis 4 lasteaeda, täiesti renoveeritud. 3-ga me kohe alustame järgmisel aastal, ehk siis kokku 7 lasteaeda, enam kui 33 miljonit üldmaht investeeringuteks. 3 kooli on järgmiseks aastaks valmis, 1 kooli spordihoone, 2 juurdeehitust ja kohe me alustame ka projekteerimisega, 4 projekteerimisega, et ka edasi kooli investeeringutega liikuda. Ja see on alati olnud kõige suurem prioriteet Tallinna linnas, just hariduse valdkond. Aga me saame aru, et järgmine aasta võib olla päris raske paljudele inimestele. Hakkab kasvama ka abivajajate arv ja seega järgmiseks aastak meil on ka ette nähtud suurem eelarve sotsiaalvaldkonnas. Tegevuskuludeks on ette nähtud 58 miljonit, mis on umbes 9% suurem kui eelmisel aastal. No, ja Tallinna linnas on väga palju erinevaid toetusi. Selle maht on umbes 16 miljonit isegi rohkem. Ja no, järgmisel aastal meil kasvab üks Tallinna puhul tuntud toetuse viis pensionilisa, mis selle aastal on 100 eurot ja järgmisel aastal on 125 eurot. Et plaanid on suured, linnavolikogu hakkab seda kõik arutama, kohe kuuleme ka siin teise laua taga tulevad opositsiooni esindajad, et saavad teile küsimus esitada, aga pöörame pilgu nüüd vanalinna poole. Ma rõhutsin siin saate alguses, et vanalinn on see osa Tallinnast, mis on sajandeid vastu pidanud ja nüüd väidab osa analüütikuid Eestis, et vanalinn on saanud korona ajal Eestis kõige suurema löögi, et muu Eesti majandus ehk mitte, aga just nimelt Tallinna vanalinn. Vaatame seda Anneli Lahe videolõiku. Kuidas see koronakriis on majandusel mõjunud? See on ka naljakas lugu ongi sellega, et kui sa vaatad numbrid, siis olukord on muidugi kohutav. Et need majanduslangused, mis nii Eestis kui nagu Euroopas laiemalt olnud on, et tõesti see SKP kukkumine on väga-väga suur. Aga noh, samas jällegi, no, kui mõelda nüüd selle Eesti mineviku peale, et võrrelda seda nüüd selle masuajaga, et siis on tegelikult kohati isegi nagu nähtamata on see kriis olnud. Et noh, ta on puudutanud ikkagi väga konkreetseid sektoreid väga valuselt ja samas jätnud päris suur osa majandusest tegelikult kas mitte just puutumata, aga mõjutanud seda ikkagi suhteliselt vähe. Ja suuresti on jäänud sinna Tallinna vanalinna müüride vahele, et noh, see on selline tõesti ainus koht, kus nagu visuaalselt on näha, et meil on käes nagu majanduskriis. Et jällegi vaatad seda siseturismi, et noh, mis siin toimus suvel nagu Tallinnast väljaspool, et pole nagu väga põhjust nuriseda. Ma usun, et oli ka päris palju sellised ettevõtted, kes tegid oma rekordkäibed, et kes on just harjunud teenindama siis eestlasi, et me suudame ise ka päris palju ära kompenseerida, aga noh, lihtsalt ka see jõukas tallinlane, kes muidu läks välisema reisile, ega ta Tallinna vanalinna ööbima ei lähe, ta läheb ikka siit väljapoole. No mida analüüsid näitavad, millal olukord taastub? No eks see üks paras nagu esoteerika kahjuks endiselt on ju, et ega noh, täna ei piirdu see ju lugu majandusanalüütikutel sellega, et paneme nüüd numbrid mudelisse ja arvutame, et mis järgmise aasta majanduskasv on. Et peab aru saama siis see, et mis toimub viirusega, millal tuleb vaktsiin, kuidas poliitikud käituvad. Aga noh, kujundades mingisugused nagu senaariumid või mõeldes, et mis siis võiks olla. Et
täna ikkagi tundub, et see vaktsiin ei ole nagu enam kaugel. Et ehk võiks juba siis järgmise aasta alguses hakata selline riskigruppide vaktsineerimine ja laiema avalikkuseni siis see vaktsiin jõuda kuskil 2021 keskel. Me tegelikult järgmisel aastal ootame juba päris kiiret taastumist. Nii siis, kuidas aidata Tallinna vanalinn taas elule? Ma sõidan ise homme Pärnusse ja sealt öeldi ühest hotellist, et väga hea, et te tulete neljapäeval nädalavahetusel on meil kõik välja müüdud. Tallinna vanalinnas on hotellid tühjad. Mida teha, et vanalinn uuesti elule ärga? No, alustame sellest, et meie vanalinn ongi unikaalne ja kahjuks peab tunnistama, et aastade jooksul kohalik inimene kaotas igasugust harjumust ja huvi vanalinna suhtes. Et mõnikord jalutada küll, aga restoranid rääkimata hotellidest, see olid kõik mõeldud turistidele. Ja mis siin salata, see oli ka selle sektori ka prioriteet. Turist jätab rohkem raha ja võib-olla ei ole nii nõudlik. Ja praegu, kui turist ei ole üldse, siis kohalik inimene nii kiiresti ei leia teed tagasi vanalinna. Ja kas Tallinn oma eelarves toetab nüüd neid vanalinna ettevõtteid? On praegu ju võimalus panna õlg alla, sest turistid tulevad ühel hetkel tagasi, kui viiruse vaktsiin tuleb ja nii edasi. Ja et esimene abipakett ettevõtlusele oli käivitud juba kevadel, kui meil oli eri olukord. Ja teine abipakett, mis oli suunatud just vanalinna ettevõtetele, oli käivitud septembrikuus. Aga mitte ainult see abipakett, vaid ka koostöö, mis peab tooma inimesi vähemalt jõuluperioodil tagasi vanalinna. Ja see koostöö tähendab, et me oleme välja töötanud nii kultuuriprogrammi kui ka vanalinna kaunistamise programmi selleks, et kutsuda inimesi, see muidugi sõltub olukorrast, aga me ikkagi loodame, et me saame kutsuda nii meie tallinlasi, kui ka külalisi teistest omavalitsustest, sest suvel seda on palju raskem teha, aga ka juba seda me arutame praegu ettevõtjadega, et kuidas ka suvel inimesi kutsuda, aga praegu selline operatiivne plaan on just jõuluaeg. Vaatame nüüd linna rahakotiga konkreetsemalt, kuidas ja mis joonte peale on kirjutatud vanalinna toetussummasid tulevaastases eelarves? No, tulevase aasta eelarves on ettevõtluse toetusmeetmed jätkuvalt ette nähtud ettevõtlusvaldkonna eelarves. Ja muidugi vähetähtis ei ole ka teede tänavate korrashoju valdkond, heakorra valdkond, mis ka vanalinna jaoks. Mis need numbrid on? Neid numbreid ma hetkel teile peast ei ütle, aga võin öelda seda, et linna osade heakorra kulud on viimase 4 aasta jooksul 2-kordistunud, seal hulgas ka kesklinna heakorra kulud ja kesklinn suuresti meil on vanalinn, nii et kesklinna valitsus on oluliselt panustanud vanalinna heakorda ja suurendab selle heakorra panust ka eeloleval aastal. Aga linnapea, võib-olla selline kriis on just hea katalisaator, et mingisuguseid muudatusid ja näiteks tuua vanalinna rohkem elu, ma ei tea, kas kortereid, võib-olla tulevikus noored pered hakkavad seal elama lasteaed, tekib sinna poode juurde, kaubanduskeskusi, et vanalinn hakkaks elama sellist reaalse linnaosa elu, mitte ei oleks ainult turistide jaoks loodud selline keskkond. No, jah, alustame sellest, et te küsisite, mis on teede eelarve järgmiseks aastaks. Et investeeringuteks on ette nähtud enam kui 53 miljonit ja tegevuskuludeks enam kui 35 miljonit. Eks siis kokku umbes 90 miljonit ja siin on ka meil päris suur maht tulnud juurde. Mis puudutab vanalinna tuleviku, siis tegelikult, nagu te ütlesite, et tõepoolest praegu on hea võimalus näidata vanalinna, see kõlab natuke imelikult, aga just meie inimestele, et see harjumus tuleks tagasi. Ja siin peavad pingutama nii ettevõtjad kui ka meie peaksime olema nendele abiks. Kas sinna tulevad nüüd lasteaiad? Noh, tegelikult on olemas koolid vanalinnas, meil on olemas tuntud koolid. Ma lihtsalt fantaseerin, et lihtsalt ühel päeval vanalinn elab nagu teised linnaosad oma elu. No päris nii, seda ei ole vist oodata, aga kindlasti, mida ei tohi
lasta, et see elu koliks vanalinnast ära, et see jääks ainult muuseumiks. Võt, seda kindlasti ei tohi tulevikus lubada. Teeme siin oma juttu nüüd väikese pausi ja kui me teie eetris tagasi oleme, on siin kõrvallaua taga opositsiooni esindajad, kes saavad siis küsida linna juhtidelt tuleva aastas eelarve kohta, nii et lavastame sellise väikese linnavolikogu istungi. Tallinna kodanikud, otse Tallinnas teie teleeetris. Narvas toimus täna linna juhtkonna ja volikogu kokkupõrge. Linnajuhid lahkusid. Milliseks saavad arutelud Tallinna tuleva aastas eelarve üle linna volikogus? Selles saame nüüd ehk pisut aimu. Stuudios on jätkuvalt linnapea Mihail Kõlvart ja linna finantsjuht Katrin Kendra. Ja meiega liituvad Keit Pentus-Rosimannus ja Mart Luik, siis Reformierakond ja Isamaa linna volikogust. Ja mina olengi nüüd korrapidaja. Annan teile siis võimaluse väikene linna volikogu istung teha. Teil kestavad eelarve vaidlused seal 6 tundi tavaliselt, nagu ütlesite. Me teeme nüüd pisut kiiremini ja lühemalt. Millised küsimused on siis linna juhtidele? Ma arvan, et küsida on meil kindlasti võimalik ka ilma teleeetrit, aga eelarve kindlasti sellisel üsna ikkagi heitlikul ajal see arutelu kindlasti saab olema päris huvitav. Ja tooge seda huvitavust natuke siia ka. No ma mõtlen seda, et kuna samaaegselt tegelikult on käimas ju eelarve arutelud ka Toompeal, riigieelarve arutelul, siis on nagu hea võrdlusmoment ja kui nagu alustada isenesest sellise nagu tunnustuse või kiitusega, siis ma tegelikult ütleks seda küll, et noh, kui võrrelda näiteks Martin Helme kokku pandud eelarvega, siis seal ikkagi on sellist laiamist, nagu tunnen kohati, nagu oleks viimine päev kohe kätte jõudmas, aga linna eelarve puhul on minu mõelest õige see hoiak, et laenu raha esiteks ei kulutata igapäevaste kulutuste katteks, vaid investeeringuteks, see on õige ja mõistlik. Ja no, võibolla ongi mõistlik see, et kui on sellised väga nagu hüplikud ja heitlikud ajad, siis ta on selline noh, nagu hoovõtu eelarve või selline nagu rahulik eelarve, isenesest mingit väga suurt uut sellist nagu uuele tasemele jõudmist uut hüpet ei tule, aga ei jõua kindlasti ka kuidagi nagu laenukuristiku serva peale, et see mis oleks konkreetne teie küsimus linna peale, kui linnavolikogus tuleb rääkima eelarvest? Ma pigem küsiks võibolla niipidi või nagu kasutaks seda võimalus selleks, et rääkida muulgas ka nendest asjadest, mille puhul see rõhk võiks olla pisut teissugune Reformierakonna poolt vaadates. Näiteks. Ja kui siin eelmises blokis oli sissejuhatus nii majandusolukorra kohta kui ütleme ettevõtete toimimise kohta linnas, siis just nimelt see kriisi abi selles faasis või selles olukorras nendele ettevõtetele, kes on kõige teravamalt pihta saanud ka linna poolt, et ma arvan, et see kindlasti on üks blokk. Ja kui siin oli viide sellele, et üks kriisipakett just kui juba on rakendunud, siis see on suunatud ikkagi olnud nendele ettevõtetele, kes tegutsevad linnapindadele eelkõige. Ja noh, kindlasti üleriigiliselt see kampaania, et siseturismi ergutada on olnud iseenesest päris hea algatus. Võibolla peaks samasuguse asja tegema ka Tallinnas, et tule talvel Tallinnasse, et meelitada kliente nendele, kes täna hädas on ka Tallinnasse. Aga linna pea, mida te ütleksite vastu? Teine näide kindlasti, mida näiteks kasutatakse meie naaberriigis Riias ja mida mitmed ettevõtjad toonud nagu murekohana puudutab linna poolt kehtestatud maamaksu. Et see võiks olla üks koht, kus otseselt abi osutamisena siis kriisi ajaks leevendusi ei pakkuda. Ja anname nüüd siis vastamiseks teile sõna. Ja tegelikult see on väga õige, et ka linn peaks toetama turismisektorit ja me tegime seda ka enne kriisi. Kõik promokampaaniad, mida oli võimalik käivitada, nad olid kõik käivitud veel enne kriisi. Meil on väga hea koostöö erinevatega välispartneritega. Iga aasta me korraldame kampaaniad selleks, et meelitada turiste. Meil on väga head kampaaniad käivitatud sotsiaalmeedias ja jälgijate arv on väga suur just välismaal.
ja selles mõttes, et meil ei ole välja, meil ei ole vaja välja mõelda midagi uut. Seda süsteemi nüüd tuleb käivitada praeguses uues olukorras. Ja kui ma rääkisin sellest jõuluprogrammist, siis see ei seisne ainult selles, et me midagi korraldame. Me kindlasti seda ka promome. Ja see koostöö praegu juba käib koos ettevõtlussektoriga, kuidas meelitada inimesi nii Tallinnast kui ka teistest omavalitsustest jõuluperioodiks. Ja pärast kasutades seda kogemust kindlasti seda tulemust laiendada ka suvel. Samas me saame aru, et kõige raskem periood, see oli ka enne kriisi, tuleb just veebruaris, märtsis, aprillis. Ja see on praegu meie jaoks nagu suur küsimärk, et kuidas me ka selle perioodi jooksul saaksime turismisektorit toetada. Aga see koostöö on meil praegu päris tihe ja see ei ole mõeldud turismisektorile. See on eelkõige mõeldud meie inimestele, et kui vanalinn muutub selliseks jõulumuinasjutuks, siis see tegelikult on mõeldud kõigile. Ja selline kaasaegne lähenemine turismisektori arendamisele seisnebki selles, et sa arendad seda sellisel viisil, et selle kasusaajad oleksid eelkõige kohalikud inimesed. Ja ma arvan, et sellist lähenemist me peaksime ka kasutusse võtta. Aga maamaksus ma arvan, et võib-olla pigem meie finansdirektor saaks rääkida. Just. Ja tegelikult meie maamaks järgmisel aastal võrreldes käesoleva aastaga langeb. Et paraku tuleb ju nentida, et maksutulud on linna jaoks peamised tuluallikad, et nii tulumaks kui ka maamaks, sest kohalikud maksud moodustavad, nagu te võib-olla ka teate, meie eelarvest ainult 1%. Ja nende kasvatamiseks ei olnud meil ei heal ajal ruumi rääkimata siis raskematest aegadest. Nii et selles mõttes maksuettepanekud kindlasti on head, aga nagu on retoorika alati olnud, et maksudega ei mängita ja maksumuudatusi planeeritakse ikkagi vähe pikemat perioodi peale ette. Üks küsimus pigem on, et kuidas me saame kõige efektiivsemalt, kõige kiiremini seda tuge nendele, kes hädas on. Ja ma olen selles mõttes nõus, et kui me räägime ka turismist, siis see puudutab just nimelt meie enda inimesi. Et üks asi on see, et vanalinn jääks tühjaks, aga teine mure ikkagi praegu on puhas töökohtade ja sissetulekute säilitamine. Et see on sektor, mitte ainult siis hotellindus, aga tegelikult ka toitlustamine näiteks, kus on väga suur hulk inimesi tööl ja see tegelikult tähendab töökohtade hoidmist Tallinnas. Kuigi ütleme, Tallinnas veel tööpuudus ei ole selles mõttes tekinud ikkagi märkimisväärselt tööpuudust, aga Marko, sina oled rahul. Aga ma tahaks alustuseks teha komplimendi, et kunagi mõni aeg tagasi ma kirjutasin ühe arvamusloo, see oli küll juba suvel, et vahepeal jääb mulje, et linnapea esindab viib ellu nagu opositsiooniprogrammi, sest aga teeb seda kogu aeg Keskerakonna märki sinna peale kleppides. Isamaa ja teised opositsioonierakonnad on aastaid rääkinud kaasava eelarve rakendamise printsiibist. Ja see nüüd tuleb. Kõik need korrad, mis me viisime ettepaneku ja eelnõu volikokku, hääletati see tuimalt Keskerakonna häältega maha. Aga näed, ime, ootasime ära. Järgmise aasta eelarve see on 800 000, võibolla ei ole esialgu teab, mis suur summa, aga printsiip on nii-öelda on debüteerimas ja see on väga oluline. Nii et nii hoida, nii jätkata. Meenutame siin varasemad asjad ka. Igasugused Savisaare veidrused on linnapea kinni pannud ja selle eest võiks seda kindlasti tunnustada. Aga mina küsiks, kui nüüd tõsimuse poole pealt vaadata, siis üks asi, mis mulle silma hakkas, me ei ole veel volikogus jõudnud seda arutada seda eelnõu või seda eelarvet, aga üks on see, et tegelikult et ma küsiks nii, et kust ikkagi ka praeguses olukorras see selline positiivne vaade tuleb. Et ma vaatan, et tulusid tulumaksu laekumist ja vähenemist ja prognoosid ainult 0,5%, mis sisuliselt peaaegu ei langegi. Ja samas ja tegevuskulud kasvavad 4,2% märkimisväärne kasv ka ikkagi reaalselt tegevuskuludest. Et investeeringud on igati teretulnud, aga see, et me ikkagi mürinal kulutame raha edasi, ja prognoosime just kui, et tulud tegelikult linnatulud ei lange. Me teamegi, et tulumaks ongi see, millest linn elab ja see, et praegu ikkagi on selline positiivne vaade, et kust see optimist tuleb. Tegelikult me vaatame, et
just nägime Tallinna vanalinna näidet, kus turismis on ikkagi väga järsk langus. Ja teie vastus? Võrreldes, kui me ikkagi vaatame volikogus vastu võetud eelarvestrateegiat, mis ka on hetkel uuendamisel ja varsti on linna volikogus menetlemisel, siis võrreldes eelarvestrateegias prognoositud tulumaksutulu kasvule aastaks 2021 on ikkagi eelarves planeeritud tulumaks oluliselt suurema langusega kui 0,5%, mis on siis võrreldes käesoleva aastaga. Aga mis siis võimaldas seda prognoosida teie hinnangul sedavõrd optimistlikul tasemel, meie vaatame, et see on siiski prognoositud väga konservatiivselt, on asjaolu, et kui kevadel oli sügav kriisiaeg, siis esimese hooga prognoosisime ka meie oluliselt järsemat tulumaksutulu langust. Ja sügisese lisaeelarvega tegelikult korrigeerisime tulumaksu palju vähem. Ja põhjuseks on see, et samal ajal kui, nagu te ise ütlete, et pihta on saanud turismisektor, siis tegelikult on meil sektoreid, mis kasvavad ja mis antud kriisis nii öelda saavad paremale järjele. Näiteks. Ehk ma arvan, et meditsiinisektor, erinevad tehnoloogiasektorid. Et selles mõttes me ei näe olulist langust tulusaajate arvus. Ja me oleme koostanud prognoosi lähtudes käesoleva aasta tulusaajate arvu baasil ja prognoosinud ka võtnud eelduseks, et järgmine aasta ei toimu ei Eesti riigis ega ka Tallinnas keskmise palga kasvu. Ehk et kui ta ühest küljest osade inimestel langeb, siis teistes sektorites tõuseb ja eelduseks jääb, et see jääb suhteliselt selle aasta tasemele. See võimaldaski meil seda prognoosi mitte liigselt kärpida. Linnapea, teil on konkreetne küsimus tulnud, meil vaatajad saadavad küsimusi ka interneti teel. Kui Tallinn suunaks kõik oma finansid tuleval aastal rattateede arendamiseks, võtaksite te kohe opositsioonilt peamise teema ära? Tundub nagu ratas oleks Tallinnas peateemaks saanud. Jaa, tõepoolest. Ratas muidugi ongi üsna oluline teema Tallinnas, aga võib-olla natuke teise nurga alt. Et ma ei tea, kas me seda täna hakkame seda probleemi siin lähendama. Räägime rattast, rattateedest Tallinnas, jalgratastest. Ja tõepoolest viimasel ajal on väga palju räägitud sel teemal ja ka meie linnavalitsuses oleme seda teemat arutanud ja kaasanud ka eksperte. Ja tänaseks meil on ka välja töötud tegevusplaan nii lähtavalt rattastrateegiast, mis on vastu võetud, kui ka lähtuvalt eelarve võimalustest. Ja järgmiseks aastaks tegelikult meil on plaanis tunduvalt tõsta rattateede investeeringuid ja järgmisel aastal see on umbes 12 miljonit. Ja see ei ole ainult mahu suurendamine, vaid ka marsruudide väljatöötamine. Ja meil on tegelikult plaanis juba järgmisel aastal järgmisel nädalal presenteerida järgmise aasta plaanid. Et mitte ainult näidata numbri, et järgmises aastaks tõepoolest see märkimisväärselt kasvab, vaid ka näidata lähenemist, et mida me tegelikult teeme. Ehk siis see teema kindlasti on ka meie jaoks aktuaalne, mitte ainult meediale. Ja tohib siis ma kiiresti just nimelt ka selle ikkagi veel tulles selle sama hetke kriisiolukorra juurde ja järgmise aasta peale mõeldes nagu mõned markeeringud teeks, et mis oleks vajalikud ka kindlasti vajaksid tähelepanu. Et üks puudutab, te nimetasite ka tervishoiu ja meditsiini investeeringuid, siis tervishoiu ja arsti abi isenesest on kindlasti praegu nagu väga närvilises olukorras üks hästi oluline teema. Ja korduvalt esitatud ettepanek, mis puudutab valve perearsti teenuse kättesaadavust Tallinnas, võiks olla üks täiendav ettepanek kindlasti ka Reformierakonna poole pealt uuesti eelarvesse. See rahalises mõttes jääb alla 5 miljoni euro aastas, aga võimaldaks ka pärast tööaega kuni kella 22 tööpäevadel ja nädalavahetustel inimestel sellist nagu nõu ja perearsti abi saada, kindlasti vähendaks oluliselt erakorralise meditsiini sellist survet ja koormust. Ja teine asi samamoodi nüüd haridussektorist võttes, et üldiselt koolide investeeringud on olnud päris heal järjel Tallinnas, aga lasteaiad kahjuks on väga pikka aega oodanud oma aega. Ja kui praegu on lasteaedades see aeg, kus vanemad
toovad oma lapsed pimedas ja saavad ka õues sageli lapsed kätte, sest et viiruse olukord lihtsalt nõuab seda, siis kui lasteaedade hoovid on valgustamata ja täna oli pilt ühest kesklinna lasteaiast, kus nad on otsaisise lampidega nagu väiksed jaaniussid, siis see tegelikult 2020. aastal ilmselt ei ole enam mõistlik. Te saate neid teemasid kindlasti volikogus pikemalt, aga Mart, sulle lõpulause, meil ei ole seda 6 tundi siin eetris. Aga kahju. Ja rattateede investeeringud, mis tähes investeeringute puhul linnale kindlasti tuleb linnavalitsusel seda planeeringut teha moel, et asjad on sünkroonid. Ma tõen teile üks lihtsa näite. Väga hea meel on näha, et eelarvest on planeeritud Rannamõisa tee nii-öelda ühe jupi, seal on umbes 1,5 kilomeetrit, siis see lõike ehitus, aga seda oleks pidanud, sellel on nüüd üks probleem, seda oleks pidanud tegema 2 aastat tagasi, siis kui riik ehitas oma jupi valmis. Ja nüüd on vaesed inimesed peavad jälle mingiks ajaks minema selle mööda väga kitsaid radu, sellepärast, et linn ei suvatsenud õigel ajal oma lõiku valmis ehitada ja oma nii-öelda hoolduskohustust täita. Ja siit suuname selle arutelu nüüd edasi linnavolikokku, kus see siis toimub 2 nädala pärast. Eelarve võetakse luubi alla. Suur tänu, et tulite õhtul siia TV3 stuudiosse. Aitäh teile. Me teeme nüüd väikese pausi ja siis jätkame Tallinna kultuurikaardi vaatlemisega nagu igas saates saate lõpuosas. Tallinn teeb sel nädalal sõna otseses mõttes ajalugu. Meie publik ei jää ka sel kogu maailmas keerulisel ajal, kui paljud riigid ja linnad on sõna otseses mõttes suletud ilma maailma tasemel kinoelamustest. PÖFF, mis homme algab, on erakordne ettevõtmine nii kui nii ja tänavu veel eriti erakordne. Lisaks suurtele ekraanidele jõuab ka veebi 117 täispikka filmi, peaaegu 300 lühifilmi ja 14 telesarja, nii et saate kõike seda ka kodus vaadata infoleijate PÖFFi kodulehelt. Aga meie toimetaja Anneli Lahe vestles algavast filmipeost ühe Eesti tippfilmiprodutsendi Katrin Kissaga. Katrin, et kui rääkida PÖFFist rahvusvahelisel tasandil, et kuidas sulle tundub, kas PÖFF on maailmas teada tuntud asi? Jah, kindlasti on. Ja. PÖFFi olulist, mul tundub, et ongi viimasel ajal, kuidagi, kui ma vaatan oma kaastootjad väljaspoolt, siis nende jaoks on PÖFF väga oluline. Ta on üks selline A-kategooria festivalidest, mille järgi siis põhimõtteliselt oma esilinastust sätitakse, et kas ta on nüüd just nende kõige olulisemate hulgast, et sinna on veel minna, aga jah. Kas tänavune festival nüüd erineb mingil määral eelmistest? No juba sellepärast, et tegelikult on PÖFF sel aastal praktiselt ainus festival, kus toimuvad päriselt kino screeningud. Et see on suur asi, et mul on endal üks film, mille ma kaastootmisest tegin, mis on küll maailma esilinastuse saanud, aga ta sai nii kummalisel moel, et me kõik vaatasime küll väga kindlal kellaajal. Me teadsime, et nüüd on esilinastus ja me kõik istume ühel ajal oma arvutite juures, aga siiski kodus magamistoas. Ja et seda õiget tunnet, et see film on nüüd nagu linastunud või väljas või olemas, et seda ei ole veel olnud, et seda saab siin PÖFFil. Mida sa tänavusest kavast arvad, mida sa kindlasti ise läheksid vaatama? Ma ei ole tegelikult veel nii põhjalikult seda paika pannud või tegelikult uurinud isegi. Et ma ise tahan ära näha siis ja soovitan seda sama alljumalaid, mis on, millel on oma väike selline Eesti pitser ka peal. Eesti inimesed on sinna oma panuse annud ja selle nimi on Alljumalad, see on Hispaania resissör ja peatootja on Inglismaalt. Aga räägime koostööst Veiko Õmpuuga, et kuidas see üldse sündis ja kuidas sujub? Jah, mul meeldib Veikoga filme teha. Millised on teie enda väljavaated? No Oskaril on selline asi, et Oskar on selleks, et üldse Oskari sinna nii-öelda shortlisti pääseda. Selleks peab väga-väga suur hulk Ameerika filmiakadeemia liikmeid andma oma hääle sinule. Selleks on teadagi vaja, et nad seda filmi näeksid või märkaksid. Mis tähendab, et paljudel teistel filmidel on nii palju suuremad eelised, et sinna pääseda või siis peab olema korralik kampaania, mida on praegustes tingimustes ka väga keeruline teha. Aga siiski Oskaritel on üks selline väike tagauks, eriti sellel või just sellel rahvusvahelise filmi jaoks on
on üks komisjon, kes saadab shortlist 3 filmi ja need filmid sageli ei allu nii öelda nagu ei võistle kommertskategooriates, vaid need on just huvitavad autorite filmid. Noh, see on üks koht, kuhu meie oma sihik oleme seadnud. Film viimased, nii siis Eesti poolt Oscaritele saadetud film, soovime filmile edu, aga nüüd filmiteemade kõrvale ka muusikast. Tere õhtust, Tõnu Kaljusta. Tere. Vaatasin eile filmi Amadeus ja mu kõrval istus Anu Lamp, kes meenutas, et 80. aastate keskel nägi ta seda filmi sinu väikeses korteris väikselt teleekraanilt. Tallinna oli üks kassett jõudnud ja kõik siis õhinal vaatasid seda Amadeust. Aga mina mõtlesin hoopis selle peale, see film räägib ju keskpärasusest ja geniaalsusest, et kuidas saab olla võimalik, et kui vaadata muusikat, et meil on siin Eestis nii väiksel territooriumil, nii väikse rahvaarvuga, niivõrd palju, no kui mitte geniaalsed, siis ülimalt kõrgel tasemel muusikat ja muusikuid. Ja nii on sattunud, et meil on head heliloojad ja siis see tõlgenduste maailm jaotub paljude dirigentide vahel. Ja dirigentid on tavaliselt rahvusvahelised. Aga suur õnn on selles, et meil on Tallinna linnas ja riigis ka professionaalsed kollektiiv. Ja nende plaadistused koos meie head heliloojatega on viinud meie tuntuse selles valdkonnas tõesti rahvusvaheliseks. Ja muusikud ka ikkagi, no, kes on ikkagi väga-väga kõrge tasemega. Nii on. Aga see ma mainisid, et on olemas linna ja on olemas riigi kollektiivid. Tallinnal on oma filharmoonia. Miks peab olema Tallinnal veel oma filharmoonia, kui meil on suur filharmoonia olemas? See on üks hea tava üle maailma. Kõikidel linnadel on omad kontsertiasutused, on linnaorkestrid, linna erinevad kollektiivid, nii et siin ei ole midagi eriskummalist. Mille poolest erinete või püüate eristuda? Ma arvan, et linnal on nagu kammerlikum ambitsioon, kuigi nende põhifestival, Birgitta festival on hästi suur. Siis Tallinna kammerorkester, kes linna põhiline muusikakollektiiv on, tema on väga mobiilne ja liikuv. Mitte ainult geograafiliselt, vaid ka mängu tehniliselt ja nagu niisuguse energie poolest. Nii et niisugul väiksel rahval, väiksel linnal sobib niisugune väike kollektiiv. Ja nad Tallinna kammerorkester ja Filharmoonia kammerkoor moodustavad koos niisuguse ilus ansambli. Üks on linna, teine riigi. Me saame vaadata just seda kooslust ka mõne hetke pärast, aga sa ise mõtled ka väga huvitavaid programme välja Tallinna Filharmooniale. Kõrvaring, see on sinu poolt välja mõeldud sõnalausa. Ja no eks peab enda silmaringi avardama ja muusikutel peab tihti peale tähelepanu juhtuma selle, et see on nagu kõrvaring, mitte silmaring. See, mis kõlades maailmas sünnib, sellel on väga raske jõuda tihti peale nagu õigesti jälile ja siis kontsertide seeriad võimaldavad mõnikord avada mõnikord uusi aknaid. Ja te püüate seal mängida väga huvitavat uut muusikat. Arvo Pärdi teosed on olnud samas Philip Glass, Venderetski, sellised heliloojad, kes maailmas toovad täis saale. Just nimelt uus muusika on kuidagi Tallinna Filharmoonia üheks märksõnaks saanud. No kaasaegne muusika, kaasaegse muusika klassika, ütleme nii, kui räägid Brittenist ja no, Pärdist, siis on üks maailm, aga helidega kogu aeg eksperimenteeritakse maailmas. Ja selle jaoks peab olema ka koht, kus seda suurele publikule teha. Nii et kui on kava õigesti doseeritud, siis tervikus hakkab see mängima. Nii et muusika ja teosed üksinda, neid ei saa vaadata kuidagi kontserti tervikus eraldi, vaid alati kontsert meie kõrvaringis on üks tervik. Ikkagi vaatame heliloojad, kelle loomingut mängitakse. Lisaks sellisele uuemale muusikale olete te ka ikkagi väga tugevalt klassikaliste juurte juures. Mozarti Requiem kõlas siin Tallinnas ja Tartus just hiljuti ja nüüd pöörate te pilgu Beethovenile, kelle sünnist möödub ju 250 aastat sel aastal. No ja need on tähtteosed, mille ettekandmine on niisugune
kuidas öelda, igale dirigendile, igale koorile jälle uus väljakutse, kui sa alustasid siin juttu sellest, et olid kunagi vaatasid amatöörfilmi, siis see amatöörfilm tegelikult oma Mozartis ärapoolest oli mitte ainult kinoressissööri poole pealt, vaid ka sellel ajal oli maailmas väga oluline interpretatsioonil plahvatus. John Elliot Gardner, tema plaadistus, see keeras nagu tõlgenduses uue niisuguse lehekülle. Ja see tõlgenduste maailm on see, mis teeb just klassika huvitavaks. Need on tuhandeid kordi kattakse, et mõnikord Londonis 40 kontsertit ühel päeval Mozarti reekimist kujutad ette. Ja seda kantakse igal pool erinevalt ette. Ja meil nende kollektiividega on see kogu aeg liikumises. Et 20 aastat tagasi oli meil hoopis teissugused interpretatsioonid kui praegu. Mis tuleb siis Beethovenis? No ma ei taha kasutada sõna uut, aga teist moodi kui detsembris teda esitada. Vaata, see Beethoveni teos on täitsa ainulaadne. Mis sa solemnis? See mis sa tekste ju kasutatakse sajandeid. Ja kuidas need palved on aegade jooksul muutunud ja Beethoveni muusikas oli see erakordne hetk, kus need Kyrie Gloria, Sanctus Benedictus, Agnus Dei järsku muutusid niisugeks, et hakati tõlgendama muusika ajalugu. Igal ajastul oli oma niisugune muusikline keel, Viini klassika ja kõik, aga Beethoven te kohtate selles muusikas järsku isegi jazzi. Seal on viited Palestrina stiilile ja ka tuleviku muusikale. Nii et see on erakordne kaleidoskoop läbi selle niisuguse missa teksti, nii et see on üks võrratumaid teosed. Tuleme kuulema. Aga Tõnu, ma mõtlen siin sellele, kui õnnelikud tegelikult olete teie praegu Eesti muusikud, et meil kontserdelu toimub. Mul on New Yorkis tuttavaid muusikuid. Tuleval sügisel öeldi, et tulge tagasi kontserdisaalides, sund puhkus, sama Euroopa linnades. Meil siiski nii suurt sellist tööta jäämist ja lõhet ei tekkinud selle korona tõttu. No jah, võibolla meil on veres reegleid jälgida ja samas me oleme siiski väga väike kant, väike linnakene ja väike rahvusakene, nii et me suudame oma pisikse paadiga veidi kiiremini manööverdada kui suuremad rahvad. No loodame, et see kõik jätkub ja kontserdielu jätkub, aga ma mõtlen praegu ka sellele, kus tulevad klassikaliste muusikute tulud. Varem olid salvestused need, mida siis tehti ja müüdi. Nüüd on see plaadistamine nagu kuidagi, no see kestab, aga kuidas teenib klassikaline muusik praegu tulu? Millelt? No kui rääkida linna- ja riigiorkestrites, siis nad teenivad tulu nii nagu linna- ja riigiametnikudki. Need on linnamuusikud, riigimuusikud. Aga vabakutseliste maailm on loomulikult löögi all ja selle jaoks on ju mõeldud ka väga erinevad formaate välja ja mul on hea meel, et kõik meie vabakutselised ei ole kaotanud energiat selle aja jooksul. Hästi palju erinevaid instrumentaali, vokaalkollektiive, soliste hoiavad siiski muusikelul suurt energiat sees. Aga rääkides sellest plaatid ärakadumisest, nad on ju maailmast kadunud sellised suured plaadistused, et kuhu see muusika siis tüürib ja kuidas seda salvestatakse, kus teenitakse neid summasid? Ma arvan, et see on muutust aeg, sest kui Spotify niisuguse majandusliku poole pealt vaadatuna ei paku midagi, siis tegelikult niisugused turneed ja suuremad kontsertiseerijad on need, mille poole kõik muusikud nagu siirduvad. Samas kui need nüüd praegu ära jäävad, siis on õnnelikud need, kes oskavad ka kodus muusikat organiseerida ja seda majandust üleval hoida. Nii et siin on praegu Eestis see balans hästi õnnestunud. Aitäh, Tõnu Kaljuste, klassikaline muusika ja klassikaline kultuur, mis kuidagi aitab meid rasketel aegadel elus olla. Aga hilisõhtu saab kohe ööks ja unenäod juhatavad teie jaoks nüüd sisse Tallinna Kammerorkester, Filharmoonia Kammerkoor, Tõnu Kaljuste ja Arvo Pärt. See oli üks unustamatu õhtu tänavu veebruaris Hamburgi Elbe Filharmoniis, kus ka mul oli õnn olla ja nüüd kõigil teil ka. Ilusat tund!